Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w naszym kolejnym już meetupie online organizowanym przez VMPL. Ja jestem Daniel, jest z nami Łukasz, który jest prezesem VMPL. Cześć Łukasz. Cześć Daniel, cześć Kasiu. Jest jeszcze Kasia, która razem jest prelegentką z naszej firmy partnera Edisonda z Krakowa, która dzisiaj przedstawi Wam temat, na który tutaj dołączyliście, czyli o co chodzi z tym UX-em. Mamy pozdrowienia z Prądnika, pozdrawiamy z Wrocławia i z Krakowa, Prądnik. No i co? To teraz przekażę głos Łukaszowi i potem Kasia. Tak, cześć Wam wszystkim serdecznie, cieszymy się, że poświęciliście to u nas słoneczne przynajmniej popołudnie, żeby posłuchać trochę o UX-ie. Nazywam się Łukasz Bożencki, jestem prezesem VMPL i z kolegami staramy się pracować nad tym, żeby pomóc naszym klientom niemieckim w tym, żeby unowocześnić ich produkty, z którymi pracujemy. Uważamy, że ten obszar UX jest również bardzo ważny. Sam kiedy byłem jeszcze deweloperem PHP i robiłem portale internetowe, mieliśmy kolegę grafika, który się jakby odpowiadał za warstwę UX-ową i za warstwę graficzną i po prostu po tym moim bałaganie, który oddawałem mu do realizacji, nie mogłem się nadziwić, jak jest możliwe, żeby z tego wyszło coś tak pięknego. I to było coś niesamowitego, po prostu on był artystą dla mnie. Nie? I bardzo się cieszę, że wtedy jeszcze to nie było rozdzielone, bo tak naprawdę on pełnił rolę tą łączną. W tej chwili jest to rozdzielone i fajnie, że mamy specjalistów z obu dziedzin i od strony graficznej, od formy UX-owej. Później jak zacząłem się tym tematem interesować, bo też jako project manager musiałem konsultować, czy nie musiałem, ale chciałem rysować różnego rodzaju makiety do projektu funkcjonalnego. To rzeczywiście starałem się wcielić w życie tą wiedzę z zakresu UX-a i nawet się nie spodziewałem, że ona tak szeroko może być zastosowana. Tak naprawdę i lodówki, i pralki, zmywarki, wszystko jest projektowane tak naprawdę według tych zasad i nie wiem, zeszyty, tak? Wszędzie można UX wcielić i dzięki temu widzimy, że to jest ergonomiczne i ładnie się na to patrzy i fajnie się używa i rzeczywiście jest przygotowane z głową. My staramy się tych naszych klientów zrozumieć, zanim zaczniemy pracować, bo to moim zdaniem jest taki clue poznania czy zrobienia dobrego projektu UX-owego. Jeżeli nie poznamy klienta, nie poznamy jego potrzeb, ograniczeń biznesowych, jak on pracuje, to wtedy ciężko jest mu zaproponować jakieś dobre rozwiązanie. No i czekam z niecierpliwością, o czym Kasia nam dzisiaj będzie opowiadała, bo każda dobra rada i wiedza z tego zakresu na pewno przyda nam się również nie tylko w życiu zawodowym, ale i w prywatnym. Oddaję Kasiu Tobie głos. Okej, jasne. Dzięki Łukasz. Cześć Wam wszystkim. To zaczynając, dzięki za Waszą obecność dzisiaj na spotkaniu, za czas, który chcecie poświęcić UX-owi. Wspaniale, że chcecie akurat ten czas poświęcić na UX. Dzięki też VMPL za zaproszenie. Naprawdę bardzo się cieszę, że będę Wam mogła trochę opowiedzieć i powiedzieć, czym ten UX jest, jak go rozumieć i jak poczuć, że ma wartość. Dwa słowa o mnie. Ja jestem absolwentką psychologii Uniwersytetu Jagiellońskiego i skończyłam też podyplomówkę User Experience and Product Design na AGH. W tej chwili już mam takie plus minus 3-letnie doświadczenie w projektowaniu, z czego od 2 lat jestem bardzo zadowolonym UX designerem w Edisondzie. Więc 2 słowa o Edisondzie, a może nawet 3. Edisonda to studio badawczo-projektowe z Krakowa. W Edisondzie realizujemy bardzo różne projekty. Głównie skupiamy się na etapie badawczym, projektowym i też staramy się konsultować wszelakie rozwiązania cyfrowe i nie tylko. Istniejemy już od ponad 10 lat, więc to doświadczenie zbieraliśmy już całkiem długo. Jest nas też już ponad 40, więc chyba wciąż, o ile się nie mylę, możemy mówić, że jesteśmy największym studiem User Experience w Polsce. I czym tak naprawdę się zajmujemy? No nasz jakby scope, zakres, portfolio projektowe jest dość szerokie. Współpracujemy z e-commerce'ami, gdzie staramy się opracowywać strategie e-commerce'owe, customer experience i przez to podnosić sprzedaż. Pracujemy nad zwiększaniem efektywności obsługi, co w praktyce oznacza, że tworzymy różne systemy samoobsługowe czy aplikacje transakcyjne.
idziemy w innowacje i staramy się tam jak najbardziej pełnie działać, czy to na froncie ze startupami, czy w współpracy z większymi korporacjami, gdzie walczymy z nimi o budowę nowych innowacji. I coś, co bardzo lubimy robić i w czym też jesteśmy dobrzy, to we wspieraniu pracowników, czyli chodzi o wszelkie intranety i wewnętrzne środowiska w firmach, czyli tak zwane Digital Employee Experience. Jak to wygląda w liczbach? No, są już one takie w miarę okrągłe. I teraz dlaczego o tym tak dużo mówię? No, o ile moje 3 lata doświadczenia nie robią ze mnie super, ekstra, hiper, hyper ekspertki i też nie chciałabym, żebyście tak o mnie myśleli, ale zdecydowanie Edisonda takim ekspertem w branży user experience jest. Dlatego tak stojąc trochę na ramionach olbrzymów, chciałabym Wam reprezentować tutaj wiedzę i doświadczenia, przemyślenia, które były wypracowane przez te ponad 10 lat działalności. No i z takiej też perspektywy chciałabym Wam mówić o user experience i o tym, jak my to rozumiemy. Jak to mniej więcej będzie wyglądało w krokach? Jeszcze może zanim zacznę, to no, w takiej formie webinaru nigdy nie wiadomo, kto jest po drugiej stronie. Więc ja tak naprawdę mogę mieć tylko nadzieję, że ze swoim contentem trafię w Wasze oczekiwania. Tak sobie myślę, że jednak głównie będę mówić tutaj o takich podstawach, wydawać by się mogło user experience, ale jednocześnie chcę zahaczać o takie kwestie mniej oczywiste, więc mam nadzieję, że to zarezonuje z Wami i jakoś znajdziemy tu takie pole do zwiększenia swojej wiedzy. Oczywiście, jeżeli będziecie mieć po drodze jakieś pytania, coś będzie niejasne, to tak jak Daniel mówił, na końcu mamy tą sesję Q&A, gdzie będzie możliwość odpowiedzenia na te wszystkie nurtujące Was pytania. Jeżeli chodzi o tą kolejność, no to na początku zastanowimy się, czym nie jest user experience, bo na to dużo łatwiej jest odpowiedzieć. Potem spróbujemy określić, czym jest, a potem przechodząc sobie przez taką serię pytań co, gdzie, kiedy, jak i dlaczego, spróbujemy zrozumieć, kiedy wykorzystywać ten user experience design, jak w nie inwestować w ogóle. Zaczynając od podstaw, user experience definicyjnie. Żyjemy dzisiaj już chyba w takich dość szczęśliwych czasach, że ten UX jest już powszechnie znany i przynajmniej w branży IT wszyscy wiedzą, jak rozwinąć UX, że jest to user experience. Co absolutnie nie oznacza, że jest dobrze rozumiany, tak kompleksowo rozumiany, no i absolutnie nie oznacza, że jest doceniany. Definicyjnie to doświadczenie użytkownika w relacji z produktem, z usługą, z organizacją, z interfejsem. I z oczywistych względów użytkownicy chcą mieć to doświadczenie dobre. No i od jakiegoś czasu firmy też się zorientowały, że o to doświadczenie warto dbać, żeby było jak najbardziej wartościowe, pozytywne i przyjemne, no bo za tym idą profity. Rozwijając user experience design, czyli projektowanie doświadczeń użytkownika, tak narodziła się ta branża, która dba o to doświadczenie, idąc z tym procesem user experience design, czyli stawiając tego użytkownika w centrum, próbujemy dbać i zapewniać, że to doświadczenie użytkownika będzie pozytywne. No i tak jak człowiek sobie myśli o tym user experience design, jak czyta tę definicję, to brzmi tak grubo, nie? To brzmi tak, że to jest jakaś misja, że to jest takie pojęcie szerokie, głębokie, multidyscyplinarne, że tu się będzie robić duże rzeczy. No a niestety wciąż jest problem z wieloma rzeczami, jeżeli chodzi o dobre rozumienie tego user experience design i wciąż na wielu poziomach jest traktowany dość powierzchownie. Bo na przykład wprowadza się taką pracę UX-a do czystego tworzenia makiet, a UX designera do tak zwanego makieciarza, jak się brzydko mówi. No i taki projektant czy projektantka sobie myśli, no jak już ktoś tak rozumie mój zawód, no to słabo. No ale może być też gorzej. Ktoś, klient czy ktoś w firmie, kto pracuje jako pracodawca na przykład, no może nie tyle
traktować UX design jako tylko makiety, ale też nie do końca rozumieć, czym te makiety są. I czepiać się tego, że złe kolory albo że zbyt szaro. No i tu jest jeszcze gorzej. Oczywiście wciąż pokutuje kwestia docenienia takiej pracy co-creation, czyli takiej współpracy warsztatowej, bo jest to zdecydowanie droższe niż szybki telefon, czy tam wysłanie kilkunastu maili. I wciąż te warsztaty są traktowane jako coś, co zjada dużo pieniędzy, a nie przynosi jakiejś dużej wartości, więc ich nie robi. Ale jest też inna strona medalu. Robi się te warsztaty, bo to ładnie wygląda PR-owo i będzie pięknie wyglądało w case study, natomiast wciąż nie traktuje się tego jak coś, co naprawdę przynosi wartość. No i oczywiście niekończący się temat badań, o ile analityka i korzystanie z Google Analytics jest już czymś powszechnym i czymś, co z oczywistych względów jest tanie i wystarczy po prostu umieć analizować te dane, to już takie badania jakościowe, czyli wywiady, fokusy, badania etnograficzne już nie do końca są tak popularne, wciąż nie do końca doceniane i wciąż nie wydające się kluczowe do tego, żeby zaprojektować to dobre doświadczenie użytkowników. No i co to powoduje? To tak naprawdę powoduje, że zewnętrznie dla klientów i wewnętrznie dla firm, które gdzieś ten zespół UX mają, UX wydaje się mieć taką wartość wciąż powierzchowną. Trochę mam wrażenie na pokaz. Coś, co jest takim dodatkiem, czymś ekstra, czymś, co brzmi sexy, bo wszyscy tak robią. Natomiast wciąż wydaje się, że nie czuć tej wartości biznesowej, która za tym user experience design idzie. I co więcej, to też powoduje u takiego projektanta czy projektantki, że on zaczyna wątpić w sens i wartość tak naprawdę swojej pracy i zapominać, do czego tak naprawdę powinien aspirować, czy on, czy jego zespół w organizacji i jak to tak naprawdę powinno wyglądać. Więc żeby sobie to trochę odczarować, dla tych, którzy może są blisko UX designu, może sobie kilka rzeczy powtórzyć i na nowo przemyśleć. Spróbujmy pogłębić rozumienie o czymś, co jest łatwo pogłębić, czyli czym user experience design nie jest. I z takich podstaw absolutnych, user experience design to nie jest to samo, co user interface design. UX design, myślę, że można o nim myśleć jako o procesie rozwiązywania problemów, jako pewne strategiczne, iteracyjne działania na rzecz dobrego doświadczenia. I taką dobrą metaforą chyba jest tutaj porównanie do drogi, że UX design to jest trochę taką drogą, której celem zazwyczaj jest jakaś forma interfejsu. I to też nie zawsze jest oczywiste, że to będzie monitor. A ten UI, interface, na pewno pełni dużą rolę w pracy UX-a, natomiast zdecydowanie nie jedyną i nie można zero-jedynkowo sprowadzać tej pracy UX-a do UI-a. Kolejną rzeczą, dość też związaną z UI-em w dużej mierze, jest estetyka. Znów trochę banał, ale warto sobie o tym powiedzieć, że w user experience design nie chodzi tylko o to, jak coś wygląda, też jak coś wygląda, ale oprócz tego, jak działa i jak się to czuje, jaki jest taki głębszy feeling z produktem, z którym wchodzimy w interakcję. Bo użytkownik raczej nie doceni pięknego produktu, jeżeli on nie będzie przede wszystkim działał. I tutaj przykład, uśmiech dla tych, którzy siedzą może trochę bardziej w branży, to jest przykład ze strony Nielsen Norman Group, czyli takich górów, ojców UX-u, do których każdy projektant zwraca się przy każdej okazji poszukiwania odpowiedzi na swój problem projektowy. No to nie jest najbardziej estetyczna strona. Podobnie jak co poniedziałek rano odczytuję newsletter, który mi przychodzi z Nielsen Norman, no to nie jest najbardziej estetyczny newsletter, który dostaję. No to połączenie kolorów może nie jest najpiękniejsze, ale jednak jest to bardzo dobrze zaprojektowane funkcjonalnie. Wszystko oczywiste, intuicyjne, czytelne, a jednocześnie ta estetyka no nie jest tu kluczowa. Ale nie można też przyciągnąć tylko tego na rzecz użyteczności. Nie można się na nie zafiksować jako na jedynej rzeczy, którym UX się zajmuje.
bo spektrum, które taki UX designer bierze pod uwagę, jest zdecydowanie szersze. Z jednej strony warto się zawsze zastanowić nad tym słowem usability, bo tak naprawdę można je rozumieć dwojako. Z jednej strony rozumieć użyteczne w rozumieniu przydatne, useful, czyli czy istnieje powód, dla którego użytkownik w ogóle powinien sięgać po ten produkt, czy to ma jakiś cel, czy spełnia w ogóle jakiekolwiek potrzeby, a z drugiej strony użyteczny w rozumieniu, czy to jest dobre w użytkowaniu, czyli usable, czyli czy to jest funkcjonalne, czy to jest intuicyjne, czy to jest łatwe w obsłudze. No właśnie, ale poza tym usability mamy też pożądane. I tutaj wracamy trochę do tej estetyki. Czy to doświadczenie zostanie jakoś zapamiętane, czy ono się wybije na tle wszystkich innych doświadczeń, które mam z innymi produktami. Czyli czy to jest efektywne wizualnie, czy to jest atrakcyjne, estetyczne. Tu w niektórych modelach oceny funkcjonalności mówi się o doświadczeniu delightful, czyli takim rozkosznym doświadczeniu, które użytkownik może mieć z danym produktem. Więc do tego też dążymy ostatecznie. Ale oprócz tego musimy też brać pod uwagę technologię, czyli kwestię, czy ten produkt będzie do utrzymania w kolejnych latach, czy będzie wygodny w obsłudze, czy można go skalować, ewoluować z nim. Ale oprócz tego też takie kwestie mniej oczywiste, które coraz bardziej wybijają się w świecie codziennej pracy designera, czyli kwestie tego, czy to jest społeczne, czy to jakby sprzyja wspólnotowości, komunikacji, czy to jest wygodne w udostępnianiu, czy w ogóle jest taka możliwość. No i takie najbardziej nośne tematy, czyli etyczne i przyjazne środowisku. Coraz bardziej zwraca się uwagę na to, że projektantka ma też trochę odpowiedzialność, jaki produkt projektuje, bo produkt może na przykład sprzyjać uzależnieniom, może nie być zgodny z jakimiś normami, które są na korzyść środowiska. Więc ten UX tak naprawdę jest zdecydowanie szerszy i nie sprowadza się tylko do tego usability. Kolejna rzecz, znów truizm, dla tych, którzy cokolwiek wiedzą więcej o UX-ie, bo jest to taki podstawowy graf, o którym się uczy, ale też łatwo się o nim zapomina, że o ile user experience design jest skupiony na tym użytkowniku, to jednak user-centered design w centrum jest też biznes i musi być też technologia. Bo projektowanie UX musi też brać pod uwagę ograniczenia technologiczne, a przede wszystkim spełniać też cele biznesowe. Bo jeżeli UX skupi się tylko na zapewnianiu użytkownikom przyjemnych wrażeń, zaniedbując te cele biznesowe, no to produkt poniesie po prostu porażkę. I bardzo łatwo o tym zapominać, bardzo łatwo dać się ponieść trochę takim idealistycznym poglądom, słuchając tylko użytkowników i przez to proponując nierealistyczne biznesowe rekomendacje. Więc trzeba koniecznie patrzeć na tą swoją pracę UX-ową i traktować ten UX Experience Design jako coś, co bierze ten biznes ramię w ramię, bo tylko też dzięki temu UX będzie traktowany jako coś poważnego, kompleksowego i jako jakby równy obywatel przy biznesie. Kolejna rzecz to User Experience Design nie sprowadza się tylko do produktów cyfrowych, bo projektowanie nie kończy się tylko na krawędzi ekranu użytkownika. I o tym trochę mówiliśmy przy User Interface Design. Natomiast oprócz tego projektowanie nie ogranicza się do produktów cyfrowych jako takich obecnie, ale też w to wchodzą usługi. I to jest cały service design, który też jest taką dziedziną, która zaczęła być też coraz bardziej popularna. Czyli nie interesuje nas na przykład tylko to, w jaki sposób użytkownik dodaje produkt do koszyka na stronie e-commerce, ale interesuje nas też unboxing tego produktu w domu. Czyli też cały customer experience. Nie traktujemy użytkownika tylko jako osoby, która jest w sieci, w interfejsie, ale też jako po prostu klienta, który jest pewnym szerszym
w szerszym rozumieniu. UX design jest to też doświadczenie z marką. I tutaj wchodzi w grę na przykład UX writing, czyli też coś, co się coraz prężniej rozwija teraz, bo doświadczenie możemy mieć też z tym, jak się firma po prostu komunikuje z nami. Zupełnie inne doświadczenie będzie z pismem, które dostajemy z tradycyjnego urzędu, a zupełnie inne doświadczenie będzie z pismem od Telekoma Play, gdzie oni wszystkie swoje pisma przebudowują na takie, które są napisane użytecznym, funkcjonalnym, prostym językiem. A oprócz tego UX design to jest też zwracanie uwagi na kontekst i na to, że zawsze produkt, który tworzymy, jest współistniejący z wieloma innymi rzeczami w danym ekosystemie. Nigdy to nie jest jednostkowa interakcja. Zawsze jest coś obok, coś naokoło. I zupełnie inaczej produkt będzie wykorzystywany w kopalni, a zupełnie inaczej w tramwaju. Zupełnie inaczej przez nastolatków, zupełnie inaczej przez seniorów, czy zupełnie inaczej przez laików, a ekspertów. To wszystko sprawia, że to jest coś więcej niż tylko produkt cyfrowy, który mamy przed oczami, na przykład na monitorze. I trochę bardziej wysokopoziomowo, z takiego poziomu meta, UX design nie jest krokiem w procesie, takim, który można odhaczyć, powiedzieć sobie done i zapomnieć. A to jest coś, o czym wciąż większość klientów mówi, że to powinno być takie działanie dyskretne, które rozwiązuje wszystkie problemy za pomocą jakiejś specyfikacji funkcjonalnej lub jednego badania. To nie jest dojrzałe podejście i na pewno traktowanie UX-u jako pewnego iteracyjnego, wieloetapowego wysiłku dopiero oznacza, że rozumiemy cały ten proces z należytą dokładnością i kompleksowością. UX design to nie jest też rola jednej osoby czy zespołu. I zespół User Experience nie powinien być jedynym, który ewangelizuje o wartości User Experience gdzieś w najdalszym zakątku firmy, otoczony kolorowymi karteczkami, ale w takiej dojrzałej organizacji to powinien być obowiązek całej firmy, aż po najwyższy szczebel managementu, o czym też łatwo zapomnieć, też co potwierdzają różnego rodzaju raporty. I badania wskazują, że właśnie taka integracja projektowania zorientowanego na użytkownika, wizję, misję i kulturę firmy ma kluczowe znaczenie i że tylko takie firmy obecnie i w przyszłości będą osiągać największe sukcesy. I kolejna rzecz, User Experience Design to nie jest magia. Myślę, że designerzy zrobili to trochę sami sobie, że trochę traktowali i może wciąż traktują się jako takich artystów, którzy wśród tych kolorowych karteczek robią cuda i robią magiczne rzeczy. Ale to oczywiście nie przemawia do biznesu. Więc UX design powinno się mierzyć, da się go mierzyć. I firmy mogą jak najbardziej budować wskaźniki projektowe, takie jak oceny satysfakcji czy oceny użyteczności do specyfikacji produktu. I powinno się przynajmniej budować takie podejście, żeby user experience mierzyć tak samo jak czas i koszty i wszystkie inne elementy, które z taką pieczołowitością mierzymy w firmie. Bo tylko tak ten UX będzie traktowany poważnie i tylko tak poczujemy, że on ma faktycznie wartość. I po tym wszystkim mogłoby się wydawać, że ten user experience design w takim razie musi być super ekstra drogi, bo taki kompleksowy i taki poważny i tak bardzo angażujący. Tutaj warto wspomnieć, że on absolutnie nie musi być drogi, oczywiście może, ale jest tu tyle narzędzi i tyle metodologii, że można wybierać i dobierać pewne działania szyte na miarę do konkretnej sytuacji, do konkretnej organizacji, do konkretnego problemu. I tutaj, jak widzicie, napisałam, że większość podstawowych problemów można wykryć badając 5 użytkowników, czy większość problemów z użytecznością jest w stanie wykryć 5 ekspertów. I oczywiście nie ma co się przywiązywać do tej liczby 5. Ona pojawia się w badaniach, te badania są też krytykowane, ale ta liczba 5 jest pewnym symbolem, który ma mówić, że
nie trzeba robić niesamowitych rzeczy, ogromnych, kompleksowych rzeczy. Warto mniej, ale iteracyjnie, ale może cyklicznie, może częściej, żeby trochę czuć ten UX zawsze przy boku i sprawdzać go i zawsze go mieć przy sobie, natomiast nie odhaczać, że jest ogromny i drogi i już nie powinno się go robić ponownie. Skoro już wiemy, czym ten user experience nie jest, to może spróbujmy się zastanowić, czym jest. I tutaj puszczę Wam filmik. Nie mam pojęcia. Bladego pojęcia tak do końca nie mam i dzięki temu to jest właśnie ciekawe. Pierwszy projekt w Edisondzie to była strona internetowa i pamiętam, że bardzo się głowiliśmy, jak tam o sobie opowiedzieć i wpadliśmy na taki pomysł, że user experience to jest takie coś, że jak weźmiesz nitkę, bo cię to zawsze wkurza, że nie możesz nią trafić do igły, to że tego użyjemy jak takiego pomysłu na tą stronę. To jest takie coś, czego nie ma, bo tego nie widać i dopiero jak się coś źle zrobi, to zaczyna być widać. Dobry user experience pozwala użytkownikowi nie myśleć za dużo przy próbie zrobienia tego, czego chce. To jest takie przygotowanie interfejsu, żeby użytkownik, który siedzi po drugiej stronie, zapomniał, że korzysta z maszyny. User experience dla mnie to takie likwidowanie barier na linii człowiek-usługa. Czymś, bez czego projektowanie dla mnie właściwie nie istnieje. Podsumowując, wydaje mi się, że dużo łatwiej jest mówić czymś, coś nie jest, niż czymś, coś jest. Więc żeby to trochę pogłębić i może nie zatrzymać się na definicji, tylko bardziej sprawdzić w praktyce. Nie tyle czym jest, co może co się robi w ramach User Experience Design. I tutaj chciałabym spróbować to szybko przedstawić na podstawie modelu procesu projektowania opracowanego przez British Design Council. Jest to taka prawdopodobnie najbardziej znana wizualizacja procesu projektowania. Nie chcę wchodzić głęboko tutaj w szczegóły, ale to, co jest ważne, to, że proces projektowy składa się głównie z 4 części. I tutaj mamy Discover, Define, Develop, Deliver, czyli odkrywamy, definiujemy, poszukujemy rozwiązań i dostarczamy. I to, co jest ważne, to, że to się składa z takich części rozbieżnych i zbieżnych. Na początku patrzymy bardzo szeroko, czyli chcemy się dowiedzieć jak najwięcej o rynku, o potencjalnych użytkownikach, o ich potrzebach. I tutaj metody, które się przydają, to takie metody jakościowe jak wywiady, etnografia, dzienniczki. Tutaj przydaje się wszelkiego rodzaju desk research, czyli analiza danych zastanych, benchmarki, jak i również kwestie ilościowe, ankiety na przykład. Następnie tą całą ilość wiedzy, którą jakoś skumulowaliśmy, musimy jakoś pokategoryzować, jakoś zdefiniować. No i tutaj w procesie budowania produktu, czy tam w procesie projektowym próbujemy to jakoś syntezować w różnego rodzaju sposoby i najczęstszymi tutaj narzędziami są persony i różnego rodzaju canvasy, jak na przykład Value Proposition, Customer Journey czy Moscow. A następnie znów musimy zbierać różne pomysły na to, co z tym faktycznie zrobić, jak z tego zbudować produkt. I tu wypracowujemy to rozwiązanie. Robimy różnego rodzaju warsztaty co-creation, próbujemy określać historyki użytkownika, budować architekturę informacji, wszelkie flowy użytkownika i powoli budować już jakieś prototypy papierowe, żeby testować te swoje różne pomysły. No i faza znów zbieżna, znów musimy dojść do czegoś konkretnego, czyli są tu już wszelkiego rodzaju konkretne koncepcje projektowe, zatrzymujące się na makietach lub wychodzące już poza, czyli wszelkie grafiki,
testy koncepcji graficznej, wsparcia wdrożenia, testy wdrożenia i tak dalej. I to, co jest ważne, to w procesie projektowym zawsze powinno się móc wracać, to znaczy z fazy deliver powinniśmy być w stanie wrócić do discover, do define, do develop. Tutaj widzicie tą niebieską strzałkę, co pokazuje, że ten user experience design jest procesem iteracyjnym. Znaczy nie jest znowu czymś do odhaczenia, pewnym procesem jednolitym, ale jest procesem, który się wraca i który jest w stanie testować nowe pomysły i zmieniać wypracowane koncepcje na nowo po na przykład badaniach, które pokazały, że coś wymaga jakiejś zmiany. I kolejna rzecz, którą chcę tylko tak dotknąć, a która też dość mocno dotyka tego, co się robi w tym UX designie, to jest znów kwestia sporna, definicyjna i trochę związana z etykietami, stanowiskami, bo user experience design istnieje w takim ekosystemie różnych innych designów czy doświadczeń, bo mamy dużo różnych stanowisk i to coraz bardziej się pogłębia. Jest to uniwersum dyscyplin, które się wciąż rozwija. I to nie są wszystkie tutaj wymienione, bo mamy też Customer Experience Design, mamy Design Thinking, mamy Strategist, mamy UX Writing, o którym już mówiłam. I jak trzeba do tego podchodzić? Jest to wszystko jakąś rodziną designu doświadczeniową. Z jednej strony są to trochę takie buzzwordy, które pozwalają definiować coś nowego, ale też wprowadzają ferment w branży, żeby trochę przedefiniować swoje wartości, to czym się zajmujemy. Przede wszystkim warto wiedzieć, że te wszystkie sformułowania istnieją i najlepiej wiedzieć, co za nimi stoi, a już to jest trudne i łatwo się o to pokłócić, to przede wszystkim zawsze warto kontekstowo wiedzieć, co ten, kto o nich mówi, przez nie rozumie. Albo jeżeli my o nich mówimy lub tak się przedstawiamy, to żeby wiedzieć, co my przez to rozumiemy, bo nieważne jest to, jak to się nazywa, tylko co za tym idzie, jaka to jest wartość. I też klient absolutnie nie będzie wiedział, czym te wszystkie stanowiska się różnią. Dla niego w dużej mierze wciąż user experience designer to jest artysta, więc trzeba te stanowiska, te etykiety traktować trochę z dystansem, a jednocześnie bardzo uważnie je stosować w komunikacji, wiedząc, co się za nimi kryje, jak je rozumiemy. I ostatecznie to, co jest dla nich wspólne, to wszystkie jakoś ten proces projektowy w sobie mają. Czy ten stworzony przez Design Council, Discovery, Define, Develop, Delivery, czy tam tutaj taki model Stanforda, kiedy w tym procesie projektowym zawsze empatyzujemy, definiujemy, tworzymy pomysły, prototypujemy i testujemy. Zawsze gdzieś ten proces w tych wszystkich stanowiskach, w tych wszystkich etykietach jest. Więc podsumowując, czym ten User Experience Design jest? Przede wszystkim jest raczej czymś więcej niż się myśli, czymś ważniejszym niż się myśli i zazwyczaj kryje się pod nim więcej niż się zazwyczaj myśli. A dlaczego tak jest i dlaczego to rozumienie też się zmienia? Dlatego, że ten User Experience Design coraz bardziej zaczyna być wrzucany w taką strategię biznesową. Strategię, która zakłada mierzenie efektów tego designu, która rozumie, że User Experience to odpowiedzialność całej firmy, nie tylko silosowej jednostki w organizacji. I rozumie, że UX to ciągły proces, iteracyjność. I rozumie, że UX też nie tyczy się tylko cyfrowych rzeczy, ale też usługowych, też relacyjnych i tak dalej. Więc skoro już wiemy co, to teraz zastanówmy się, gdzie ten User Experience się przydaje. I tutaj, żeby nie sprowadzić też tego webinaru do takiej czysto teoretycznych dywagacji, to chciałabym tutaj też wykorzystać wiedzę, którą Edisonda zbierała przez 10 lat doświadczenia i po prostu powiedzieć Wam, gdzie udało nam się ten User Experience sprawdzić w boju i gdzie go zastosować, jakimi metodami, narzędziami zagrać. Więc User Experience dla startupu. W jakim zakresie ten UX można w ogóle realizować? No przede wszystkim badać potencjał koncepcji, wizji w ogóle startupu na produkt.
określanie MVP, czyli takiego produktu minimalnego, który można wypuścić na rynek i sprawdzić, czy to w ogóle jest ten kierunek. No i oczywiście w późniejszych etapach, czy to w początkowej fazie rozwoju, kiedy coś już mamy, ale testujemy, czy to jest dobry kierunek. No i kiedy już coś mamy opracowanego, wypracowanego, natomiast chcemy już zacząć nad tym pracę optymalizacyjną i zwiększającą zyski. No i daje to przede wszystkim budowanie przewagi konkurencyjnej, taka dobra inwestycja w user experience, no i zmniejsza ryzyko porażki, bo gwarantujemy sobie dobrą znajomość tego ekosystemu designersko-badawczo-biznesowego, też biorąc pod uwagę rynek, na który wypuszczamy ten produkt. I tutaj na przykład fajnie nam się udało pracować z Kove, czyli z taką aplikacją do zarządzania relacjami biznesowymi z klientami, które taki CRM. I jeżeli chodzi o narzędzia i metody, które są przydatne, to w pracy ze startupem to może być ogromna ilość bardzo różnych metod, narzędzi, metodologii, bo zawsze to jest trochę szyte na miarę per dany startup i jego pomysł. Natomiast to, co się zawsze przydaje, to jest Business Model Canvas, żeby dobrze opracować ten start startupu. Jeżeli chodzi o e-commerce i UX w e-commerce, to nad czym staram się pracować, to skuteczne strategie Customer Experience, czyli to już, o czym troszeczkę mówiłam, czyli wyjście trochę poza interfejs, spojrzenie na użytkownika bardziej jako na klienta, czyli jako na coś więcej niż tylko w tym konkretnie systemie interfejsowym. I jest to też ciągła optymalizacja, czyli wszelkie kwestie poprawiania tego doświadczenia użytkownika w sklepie internetowym. I to jest w stanie wprowadzić innowacje w zakresie wartości danego e-commerce'u, no i też sprowadza się do wysokiej jakości doświadczeń, która znów decyduje stricte o tym, czy użytkownik kupi akurat ten produkt, akurat w tym sklepie. I tutaj faktycznie mieliśmy duże doświadczenie z wszelkimi koszykami polskich e-commerce'ów, współpracując z Twistą nad koszykiem roku. Po prostu badaliśmy różnorodne koszyki polskich sklepów i sprawdzaliśmy, które najlepiej są oceniane przez użytkowników. Jeżeli chodzi o e-commerce i o stricte narzędzia, które można wykorzystać w e-commerce, no to jakby to są głównie dwa tory. Jeden to jest analityka, czyli wszelkie analityksy, testy AB, ale z drugiej strony jakościowe kwestie, czyli badania fokusowe i wywiady. No i kolejna ogromna właściwie rzecz, czyli wszelkiego rodzaju korporacje. I tu, gdzie UX nam się przydawał i gdzie udało nam się nim dobrze zadziałać, to były na przykład HR-y, czyli wszelkie narzędzia związane z komunikacją wewnętrzną w takich wielkich korporacjach. I co taki UX daje? No, większą satysfakcję pracowników, dlatego że dobre narzędzia wewnętrzne sprawiają, że po prostu się lepiej pracuje i ta praca związana z Digital Employee Experience jest efektywna przez to. No i komu pomogliśmy? Pracowaliśmy z Tauronem, z Rossmanem, z Impelem nad intranetami, czyli właśnie takimi wewnętrznymi systemami do komunikacji między innymi. Jeżeli chodzi o narzędzia, które tutaj się przydają, to bardzo dobrze działają audyty komunikacji wewnętrznej. Idealnie, jeżeli są połączone właśnie z takimi badaniami etnograficznymi, kiedy można wejść do danej firmy, zobaczyć, jak wewnętrznie pracownicy działają na co dzień, jak się komunikują, jakich narzędzi online i offline wykorzystują, tak żeby tutaj zaproponować coś faktycznie sensownego i uszytego na miarę. W konsekwencji można stworzyć bardzo fajne persony, które pomagają następnie tworzyć jakiś produkt. UX w korporacjach przydaje się też przy rozwoju nowych usług i to jest takie pole do popisu dla wszelkich kwestii niezwiązanych stricte z interfejsem, ponieważ przy budowaniu nowych usług w korporacjach czy większych firmach nie sprowadza się to tylko do tego, jak to będzie wyglądało z perspektywy klienta, ale jak przygotować organizację wewnętrznie do takiego działania. I dzięki temu budujemy szerszą perspektywę i to pozwala też budować, zmieniać całe procesy, a nie tylko interfejsy. I to jest cały service design.
I tutaj takimi przykładami, gdzie nam to zadziałało, to jest na przykład Enea, gdzie budowaliśmy elektroniczne biuro obsługi klienta, które wcześniej było jakby tylko offline. No i nasza bardzo długa już współpraca z ING przy aplikacji mojej ING. I tutaj to, co się przydaje, to znów etnografia, czyli pójście w teren i sprawdzenie, jaki jest potencjał na tę nową usługę, albo jak obecną usługę można przybudować w coś nowego. I takie stricte już narzędzia serwis designowe, jak na przykład serwis Blueprint, czy How Might We. Kolejna rzecz, w organizacjach to wszelkie zmiany organizacyjne i też jest takie modne słowo digital transformation tutaj, gdzie UX no zdecydowanie jest taką siłą napędową tego procesu. Kiedy firma chce się stać firmą bardziej cyfrową, to włączenie tych wszystkich aspektów pracy nad user experience w takich działaniach pomagają dobrze zbadać to, jak pracownicy czują tą zmianę, co zrobić, żeby była ona dobrze komunikowana, jak ją po prostu dobrze wprowadzić. I tutaj komu pomagaliśmy w tym zakresie to TKMS na przykład, czy ogólnie wprowadzanie digital transformation w korporacjach różnego rodzaju. I tutaj przydatne metody i narzędzia to na przykład persony, znów etnografia, IDI, czyli właśnie wywiady pogłębione. UX też przydaje się z naszego doświadczenia w pracy z różnego rodzaju bazami wiedzy w firmach, bo to dość często nie ma dobrego user experience. Pracownicy dość często się gubią we wszelkich systemach i w tym, gdzie powinni jak najszybciej znaleźć informacje. Więc wprowadzenie UX-a do budowania takiego produktu, jakim jest na przykład baza wiedzy, ostatecznie daje to, że mniej czasu poświęcamy na dotarcie do tej wiedzy, przez co mniej duplikujemy pracę, jest to skuteczniejsze rozwiązywanie też problemów. I tutaj to nie jest też kwestia takiej stricte bazy wiedzy w rozumieniu wszystkie dokumenty związane z firmą, ale też na przykład bazy wiedzy wizualnej. I tutaj w grę wchodzą design systemy, czyli uspójnianie wszelkiej komunikacji wizualnej w system, który działa we wszystkich jednostkach firmy i przez to ta komunikacja jest spójna, jest mniej tej pracy designerów, marketerów i tak dalej. I tutaj to, co się przydaje, to na przykład obserwacja, tree testing, sortowanie kart stricte przy budowaniu na przykład bazy wiedzy, no i design system jako osobna w ogóle rzecz, która jest kluczowa przy budowaniu tej spójności wizualnej. No i UX przy wielkich korporacjach przydaje się też po prostu w budowaniu innowacji i to jest stricte związane z tym, jak to działa w startupach, tylko na skalę korporacyjną, czyli budowanie wszelkich innovation teamów, innovation labów, żeby pozwolić też tym większym firmom mieć takie sprytne, zwinne jednostki, które pracują nad tymi innowacjami, nowymi usługami, nowymi produktami. I tutaj znów, jeżeli chodzi o te przydatne metody i narzędzia, to podobnie jak w startupach, trzeba to skroić dobrze na miarę i dopasować pod faktycznie innowację, która ma zostać budowana. Więc właściwie wszystkie możliwe można wykorzystywać, a na dodatek tworzyć własne, które przydadzą się konkretnie przy tym rozwiązaniu. Więc podsumowując, user experience design przydaje się właściwie w każdym miejscu i przestrzeni, natomiast kluczowe jest to, żeby odpowiednio dopasować narzędzia i metody do odpowiedniego miejsca i jego zasobów. I to jest fajne, bo to też raporty i badania pokazują, że takie rozumienie user experience staje się coraz bardziej powszechne, że nie jest to tylko jakiś dodatek dla dużych i bogatych, natomiast że każdy może coś z tego procesu wziąć dla siebie i stosując odpowiednie narzędzia faktycznie sprawić, że da to wartość wymierną. Wiemy już gdzie, to teraz kiedy user experience się przydaje. I tutaj tak naprawdę można wyróżnić 3 główne sytuacje, kiedy coś nie działa, czyli kiedy na przykład ilość odwiedzin strony spada,
kiedy użytkownicy skarżą się na błędy, czy mają bardzo dużo pytań i zalewają wprost jakieś supporty, czy na przykład kiedy widzimy w Analyticsie, że użytkownicy porzucają stronę bez realizacji celu, ewidentnie wiadomo, że coś nie działa. UX się przydaje, żeby przede wszystkim zanalizować wszystkie dane zastane, zrobić audyt ekspercki takiego serwisu, czyli przejście najważniejszych ścieżek użytkownika w oparciu o jakiś gotowy zbiór heurystyk. Przydaje się przy zrobieniu badania użyteczności danego serwisu, no i finalnie przy redesignie tego serwisu, jeżeli już wiemy, co jest nie tak i jak to poprawić. Kolejna sytuacja, to kiedy działa, natomiast czujemy, że mogłoby być lepiej. Czyli na przykład produkt już odstaje trochę od konkurencji, albo nie jest spójny z tym, o czym się mówi w najnowszych trendach. Albo na przykład została zmieniona grupa docelowa, więc wymagałoby to dopasowania pod tych użytkowników. Czy na przykład przeniesienie strony ze starego systemu na nowy, czyli zmienił nam się backend, pasowałoby też dopracować tą sferę wizualną. No i co może UX tutaj dać? No przede wszystkim benchmark, czyli sprawdzenie stron konkurencji, przegląd stosowanych funkcjonalności na innych stronach, badanie użyteczności, najlepiej z jakościowymi wywiadami pogłębionymi, no i znów redesign serwisu. No i trzeci przypadek to przypadek startupów, czyli jeszcze tego nie mamy, pewnie będzie działać, jeżeli już będzie, czyli wszelkie tworzenie produktu od podstaw, co buduje tą przewagę konkurencyjną, co jest ważne na tych poziomach pomysłu, czyli kiedy jeszcze niewiele co jest, niewiele wiemy, co to ma być, strategii, czyli kiedy już jakaś wizja się tworzy, no i wykonania, czyli już stricte projektowania, tworzenia makiet i grafik. No i tutaj znów mamy badania potencjalnych odbiorców, badanie rynku, określanie MVP za pomocą różnych kanwasów, projektowanie od właśnie low fidelity do high fidelity makiet czy grafik, no i w dalszym etapie wszelkie iteracje i optymalizacje. Więc znów podsumowując, nie ma złego czasu na wykorzystanie user experience, jeżeli wiemy, jakie metody stosować, jakie narzędzia się sprawdzą akurat w danym kontekście. I kolejna rzecz, to jak wykorzystywać i inwestować w user experience. I można powiedzieć, że są dwa podejścia. Można inwestować wewnątrz, czyli tworzyć silny zespół projektantów UX na pokładzie. I wydaje się, że to jest najbardziej optymalne rozwiązanie w większości przypadków. Z tym, że ważne, żeby to faktycznie była silna jednostka, która ma realny wpływ na produkt. I jednocześnie można mówić to o plusach i minusach. Bo z jednej strony, jeżeli mamy taki zespół wewnątrz, no to mamy na pewno dużą dostępność takich ludzi, bo oni są stricte dla nas, pełne oddanie sprawie w idealnym świecie, no ale przede wszystkim ekspercka znajomość tematu. Oni siedzą w tym produkcie, wiedzą o nim wszystko. Ale znów to ma pewne minusy, bo możemy nie mieć odpowiednich kompetencji, na przykład jest to młody zespół, albo jest jakieś super ekstra zadanie specjalne, z którym zespół na przykład nie do końca wie, jak sobie poradzić. Minusem jest to, że oczywiście taki zespół jest kosztowny, mówiąc trudnym językiem biznesu, więc jest to koszt takich wykwalifikowanych pracowników, jeżeli chcemy mieć taki zespół wewnętrzny. No i coś, co jest ważne, zwłaszcza przy badaniach, że czasem można się pokusić o stwierdzenie, że taki zespół wewnętrzny nie zawsze musi być obiektywny, albo nie wszystkie rzeczy może widzieć i rozumieć z badań, jeżeli siedzi w tym projekcie od wewnątrz. No i stąd inwestycja z zewnątrz. I warto też powiedzieć, że oczywiście są przypadki, kiedy wykorzystanie specjalistów z zewnątrz wystarcza i szczególnie jest to ważne w startupach, kiedy nie ma ogromnych zasobów, a ważne jest szybkie skalowanie biznesu. I wtedy jak najbardziej można liczyć na tych konsultantów z zewnątrz. Natomiast warto też wspomnieć o takiej właśnie sytuacji idealnej, w której mamy zespół wewnątrz, natomiast mamy też backup do konkretnych zadań specjalnych specjalistów z zewnątrz, którzy mają nieuprzedzone spojrzenie. Zazwyczaj zatrudnienie osób z zewnątrz wiąże się z szybszymi efektami
Jest to też doświadczenie zawsze z innych branż, jakieś szersze podejście tych osób z zewnątrz, no i na pewno są to nowe kompetencje w organizacji. Z minusów na pewno mniejsza wiedza ekspercka, no i różne takie rzeczy miękkie, czyli może się pojawić jakieś niedopasowanie między takimi zespołami, czy też mniejsze zaangażowanie takich osób z zewnątrz w produkt. Więc to, co warto powiedzieć w tej kwestii, jak ten user experience wprowadzać, jak w niego inwestować, tak naprawdę obie formuły się sprawdzają. Która lepsza, no to zależy bardzo od konkretnego przypadku, od zasobów, od oczekiwań. Natomiast można powiedzieć, że w idealnym świecie taki silny zespół zewnętrzny z opcją wsparcia z zewnątrz właśnie dla zadań specjalnych no jest pewną rzeczą idealną. No i moje ulubione, właściwie dlaczego inwestować i wykorzystywać ten user experience. No myślę, że wielokrotnie już nawiązywałam do całego tematu mierzenia tej wartości user experience, do tych mierników user experience, że tutaj nie chodzi tylko o piękno, nie chodzi nawet tylko o funkcjonalność, ale także o znaczenie rynkowe i te wymierne rezultaty. I fajne jest to, że na rynku pojawia się coraz więcej raportów na temat tej biznesowej wartości projektowania, w takim nawet rozumieniu szerszym, nie tylko user experience, ale po prostu designu jako takiego. I tu polecam jak najbardziej raporty. Tutaj McKinsey, czyli pierwszy, o którym mówiłam i na który się powoływałam też w poprzednich slajdach. Liczby do tego UX-a, do tego designu, do zwracania uwagi na design zachęcają w takich raportach. Tutaj jedna z moich ulubionych rzeczy, która mówi o tym, że ludzie, którzy stosują takie umiejętności projektowe w swojej pracy, są 47% bardziej produktywni niż ludzie, którzy takich umiejętności projektowych w swojej pracy nie wykorzystują. Więc ten design i w ogóle takie podejście projektowe staje się coraz bardziej ważne dla biznesu i coraz bardziej się to mierzy. No ale tu tak w miarę ogólnie o takiej ekonomii designu, natomiast są już też takie bardzo konkretne rzeczy, które można znaleźć w raportach, w różnych artykułach. Tutaj przykład bardzo dosadny, że dobrze zaprojektowany interfejs, czyli UI, jest w stanie zwiększyć współczynnik konwersji o 200%, a już taki kompleksowy user experience może to podbić nawet do 400%. Są też takie dane na przykład od McAfee, czyli takiego produktu, który robi programy do ochrony komputerów, możliwe, że znacie. Oni przeprojektowali swój interfejs i 90% mniej zgłoszeń rejestrowali. Ich cały customer service było znacznie mniej obłożone dzięki temu, że interfejs po prostu był bardziej użyteczny i ludzie sami dochodzili do tego, jak rozwiązać swój problem. No i na przykład Airbnb firma podwoiła swój tygodniowy przychód tylko dlatego, że zainwestowała w jakość zdjęć na swojej stronie. No i właściwie można podsumować, że te dane mówią trochę same za siebie. Duzi gracze to mierzą i pokazują, że warto. Dane też mówią, że warto. To właściwie wydaje się, że nie ma co już powiedzieć chyba warto, tylko jeżeli się ma dobre narzędzia, dobry zespół, umie się to mierzyć, to naprawdę warto. Właściwie podsumowując, co to user experience? No i coś szerokiego i głębokiego. Gdzie stosujemy user experience? Można powiedzieć, że w każdym miejscu znajdzie się dla niego miejsce, natomiast musi być to dopasowane do tej sytuacji organizacji, w której ten user experience miałby zadziałać. Kiedy? W każdym czasie, bo są metody, które odnajdą się w każdym czasie, natomiast no, trzeba je odpowiednio dopasować do okoliczności i wiedzieć, które pasują do danych okoliczności. Jak się przydaje? No, są różne formuły, różne warianty. Trzeba to dopasować do wyzwania, natomiast inwestycja z zewnątrz i wewnątrz jest sensowna, jeżeli dobrze to przemyślimy i znajdziemy wystarczającą ilość plusów. No i dlaczego user experience daje wartość, więc mówiąc z linkiem biznesu, po prostu to się opłaca. I tym chciałabym zakończyć. Na ostatnim slajdzie tutaj widzicie większość źródeł, na które się powoływałam. Sporo wiedzy bardzo fajnej, do której zachęcam, jest na naszej stronie, na stronie Edisondy.
ale też różne fajne raporty macie tutaj poniżej, także zapraszam do pogłębiania swojej wiedzy. I to tyle byłoby z mojej strony. Dzięki. No i teraz chyba sesja Q&A. Tak, dziękujemy bardzo, Kasiu, za całą tą prezentację. Domyślam się, że tylko liznęliśmy tego tematu UX, bo można o nim mówić godzinami i na szczęście mamy naszych widzów, którzy zadają pytania, żeby pogłębić ten temat. Widzę tutaj jedną podniesioną rękę, ktoś chciałby zabrać głos. Myślę, że polecimy w kolejności. O, ręka zniknęła. O, przestraszył się. Może nie wiedział, co zrobił. Takie jak z Zooma właśnie. Okej, no to polecimy w takim razie pytaniami, które były zadane tutaj w kolejności. Natalia pyta Cię, Kasiu, jakie badania są przeprowadzane w procesie projektowania UX? Czekajcie, to ja przestanę szerować. Chwilkę. O, już okej, się widzę. Jakie badania w procesie UX, tak? Dokładnie. Bardzo, bardzo szeroki temat, bo mamy badania jakościowe i mamy badania ilościowe, o których wspominałam. Badania jakościowe to są wszelkiego rodzaju wywiady. Tam w prezentacji posługiwałam się takim skrótem IDI, czyli ED, czyli to są indywidualne wywiady pogłębione z użytkownikami. Obserwacje, najlepiej właśnie etnograficzne, czyli wchodzimy w teren i sprawdzamy, jak użytkownik radzi sobie z produktem w swoim własnym ekosystemie, żeby to była jak najbardziej naturalna sytuacja. Są fokusy, czyli takie badania z kilkoma osobami, czyli są takie wywiady, tylko jest więcej niż jedna osoba i poznajemy trochę kontekst też rozmów pomiędzy tymi rozmówcami, no i też mamy większą ilość tych badanych. I to jest chyba taki przekrój przez takie badania jakościowe. A oprócz tego mamy badania ilościowe, czyli wszelkiego rodzaju ankiety. W ilościówce też wchodzi w grę Google Analytics, czyli sprawdzanie ilościowo, jak użytkownicy działają w naszym produkcie, czyli powiedzmy w sklepie internetowym. To są takie podstawowe badania, wydaje mi się, o których też wspominałam. Myślę też, że zależnie od projektu badania dopasowuje się po prostu do procesu projektowania i wtedy wiadomo, że każdy z tych badań można jeszcze pogłębić o dodatkowe, bo każde badanie jakościowe można pogłębić jeszcze o ilościowe. Dokładnie, dokładnie. Okej, no to teraz pytanie od Agaty, czy UX musi iść na studia dla UX? Domyślam się, że projektant UX musi iść na studia dla UX. Czy polecisz jakieś źródła edukacyjne w internecie lub publikacje? Tak, ostatnio też zmierzałam się z tym tematem dla młodych projektantów. Ja faktycznie kończyłam te studia podyplomowe z User Experience, ale absolutnie nie uważam, że to jest konieczne i jest ogromna ilość osób, która nie kończyła żadnych studiów takich stricte branżowych, a która pracuje i jest świetnymi profesjonalistami. Ja na przykład miałam doświadczenie z Interaction Design Foundation i to jest taka platforma, która ma bardzo dużo różnych kursów związanych z User Experience, ale ja już robiłam kilka lat temu i nie wiem, jak ona teraz wygląda. Kilka lat temu to było bardzo tekstowe źródło wiedzy, więc trzeba było faktycznie dużo czytać i się przekopywać przez te materiały. Obecnie modniejsze są wszelkiego rodzaju wideo, więc nie wiem, czy z czystym sumieniem jestem w stanie to polecić. Natomiast to też, do czego zachęcam, to po prostu do interesowania się tym, co się dzieje w branży, bo dzieje się bardzo dużo i branża się lubi dzielić. Jest bardzo dużo materiałów, bardzo dużo jakichś takich projektów mentorskich, więc wydaje mi się, że szeroko oczy już otwarte i po prostu jakoś się wkręcać w takie społeczności, które też sobie wzajemnie pomagają w budowaniu tych kompetencji UX-owych. Jak stare przysłowie mówi, sharing is caring, czyli warto się dzielić. Dokładnie, jestem bardzo za. Okej, kolejne pytanie mamy od Piotra. Piotr jeszcze przy okazji podniósł rękę, czyli chce zabrać głos i on po prostu zada swoje pytanie, które tutaj wcześniej napisał. Halo, Piotr. Nie, halo? Tak, słuchać. Cześć. Na wstępie chciałbym Ci bardzo podziękować za prezentację, bo tak jak napisałem też w moim pytaniu, dowiedziałem się kilku bardzo ciekawych rzeczy. Jednak zanim przejdziemy tutaj do pytania, które napisałem, chciałbym też się odnieść do pytania, które zostało zadane jako pierwsze. Dotyczące badań UX. Bo jak powiedziałaś, są to badania jakościowe oraz ilościowe. One bardziej mi się kojarzą z podejmowaniem ich na etapie, gdy już mamy jakiś produkt.
gdy chcemy go dopracować. A w takim razie, jak zacząć projektowanie, nie mając jeszcze produktu? Gdy dopiero rozwiązaniem. Czyli mówisz o takiej sytuacji, kiedy jeszcze nie mamy użytkowników tak naprawdę, więc nie do końca możemy stricte jakby prowadzić badania z użytkownikami, bo dopiero badamy na przykład rynek i koncepcję. Zgadza się. No to wtedy też jakby to, co przede wszystkim musimy zrobić, to zrobić tą analizę danych zastanych, tak zwany desk research, czyli wszelkie analizy konkurencji, wszelkie benchmarki, dobre zaznajomienie się z rynkiem, czyli czy to jest temat, nad którym działa już wiele różnych firm konkurencyjnych i ja muszę jakoś wbić się z moją nową wartością, czy to jest teren, w którym nie do końca w ogóle już jeszcze jest jakaś konkurencja i ja tworzę zupełnie coś innowacyjnego, to też zależy wtedy, jakie narzędzia jestem w stanie dobrać, biorąc pod uwagę to, czy właśnie jest to temat, który jest głośny i wszyscy to robią, a ja chcę być lepszy, czy to jest temat, gdzie nikt tego nie robi i ja chcę być pierwszy. Więc też są różne narzędzia, jeżeli chodzi o takie rozgraniczenie. Natomiast ważne jest też przede wszystkim dogadanie się z biznesem, czyli wszelkie warsztaty, takie co-creation, o których mówiłam, czyli próbujemy wspólnie generować jakąś ilość różnych pomysłów, wspólnie rysować, wspólnie robić jakieś burze mózgów. To są takie bardziej metody warsztatowe, nie tyle badawcze, bym powiedziała. Okej, dobra. Dziękuję w takim razie za odpowiedź. I teraz mogę chyba przejść do tego, co też napisałem tutaj w komentarzu. Moje pytanie dotyczy tworzenia aplikacji, zarówno na urządzenia mobilne, jak i wersje webowe. Czy istnieją jakieś konkretne kamienie milowe oraz przynależące do tych etapów konkretne zadania, które wykonuje się przy projektowaniu wspomnianych rozwiązań? Jeśli tak, to jakie to są kroki i na co należy zwrócić szczególną uwagę? Znów to właściwie jest takie pytanie, o którym można zrobić całą prezentację, mam wrażenie. Na pewno powiedziałam, że nie ma jednej drogi, natomiast kluczowy jest taki ten proces projektowy, o którym mówiłam, czyli mamy najpierw fazę discovery, kiedy próbujemy zbudować sobie te wszystkie dane, które jesteśmy w stanie zyskać od konkurencji, od rynku, od użytkowników tej konkurencji, od tego, co się robi na rynkach zagranicznych, wszelkie takie dane zostaną, wszelkie pomysły ze strony biznesu, czy tam ze strony naszych interesariuszy, czyli odkrywamy, idziemy jak najbardziej szeroko. Następnie to wszystko próbujemy jakoś definiować, czyli budujemy wizję naszych potencjalnych użytkowników, tak zwane persony, próbujemy to jakoś kategoryzować, do kogo w ogóle chcemy ten produkt serwować. Budujemy proces, takie flow użytkownika tego przyszłego, czyli właściwie co on ma robić na tej naszej stronie, przez co on ma przechodzić, jakie kroki miałyby się mu pojawiać. Wciąż wysokopoziomowo, ale próbujemy jakoś sobie definiować ten produkt, który tworzymy. No a następnie próbujemy jakoś tworzyć te koncepcje, zaczynając od tych papierowych jakichś koncepcji, znów z interesariuszami, znów może jakoś to testując z tymi potencjalnymi użytkownikami, czy to w ogóle jest ten kierunek, czy to w ogóle ma szansę się spodobać. No i już kolejno idąc do stricte takiego twardego budowania produktu, czyli makiety, grafika, jakiś development, ale znów iteracja, jeżeli coś jest nie tak lub w testach z użytkownikami potencjalnymi wyszło, że coś jest nie tak i znów jakby próba na nowo budowania tych prototypów i sprawdzania ich na nowo. No myślę, że tutaj trzeba by się trzymać tego procesu projektowego, o którym tutaj mówiłam i który się sprawdza generalnie przy każdego rodzaju projektowaniu, budowaniu produktu, natomiast już ten faktycznie dobór narzędzi i tego, co po kolei, no to myślę, że bardzo zależy stricte od produktu, który budujemy i co się z nim wiąże. Okej, tak zgadzam się z Tobą, że jest to bardzo szerokie zagadnienie, ale właśnie chciałem poznać, czy są jakieś takie konkretne obszary, na które warto zwrócić uwagę. Dziękuję Ci bardzo, odpowiedziałaś kompleksowo na moje pytanie. Dzięki. Dzięki Piotrze za odwagę i za chęć zadania pytania na głos. Kolejne pytanie w kolejności mamy od Dominiki. Kasia, czy znasz firmy, które wdrażały UX na własną rękę, bazując na przykład na specjalistycznej literaturze albo stronach internetowych poświęconych temu zagadnieniu? Jeśli nie, czy uważasz, że to możliwe? Jak wtedy zacząć?
Czyli mówisz o takiej sytuacji, że powiedzmy mamy wewnętrzny zespół projektowy, powiedzmy jakiś młody, który nie miał doświadczenia z zewnętrznymi ekspertami, konsultantami i próbuje na własną rękę na podstawie książek działać z UX-em. Juhu, Pewnie o super. coś takiego chodziło Dominice, tak. Ja myślę, że to jest w ogóle świetne i bardzo często myślę, że to może wystarczyć, bo materiału w internecie już jest jakby ogromna ilość i jakby do wszystkiego da się dokopać, do wszystkiego da się doczytać. Więc uważam, że to jest jak najbardziej w porządku i ogromna ilość rzeczywiście tak pracuje firm, mam wrażenie, że jakby ta sytuacja, o której ja mówiłam, to jest sytuacja idealna trochę, że jest, i to się zazwyczaj, przynajmniej w naszym doświadczeniu, to są zazwyczaj korporacje, które mają jakiś zespół wewnętrzny, a oprócz tego jeszcze sobie dorzucają jakichś zewnętrznych konsultantów, zewnętrzne agencje, żeby pomagały przy jakichś tam konkretnych zadaniach. Bardzo często są to zespoły, które są świeże i zaczynają budować ten UX zupełnie od podstaw. I to jest świetne. Trzeba faktycznie poczuć, z czym to jest związane i do czego aspirować. Tak, żeby faktycznie budować tą coraz większą świadomość UX-ową i żeby nie zatrzymywać się tylko na tym rozumieniu makiety, grafika, development i zapominamy, tylko żeby budować całą tą ewangelizację user experience w firmie i korzystać z tych źródeł, które są dostępne w internecie i też jak najbardziej chodzić na wszelkie meetupy, rozmawiać z ludźmi, którzy pracują w jakichś agencjach, też żeby konsultować swoje pomysły, swoje rozwiązania, sprawdzać, jak inni sobie z tym radzili. I mam wrażenie, że jakby wszystko jest tutaj spoko, żeby tak działać dalej i jest jak najbardziej do zrobienia. Tym bardziej, że mi się wydaje, że pracując w UX-ie tak naprawdę to jest metoda prób i błędów. Jeśli coś nie wyjdzie ci raz, to można to zrobić jeszcze raz i poprawić tą funkcjonalność, czy daną ergonomię, czy cokolwiek, dane rozwiązanie. Wiadomo, że im większa korporacja, tym pewnie większe koszty tym ponosi, ale jeśli jesteśmy w małej firmie, która na własną rękę chce zrobić UX, to możemy sobie na to pozwolić. Oczywiście, jak najbardziej. Raz, że UX to po prostu jest iteracja, czyli jakby cały czas testujemy swoje pomysły, challenge'ujemy własne pomysły też wewnątrz teamu, wewnątrz firmy. Chodzi o to, żeby jak największa ilość miała doświadczenie z tym, co proponujemy, no bo dzięki temu budujemy dobre doświadczenie dla użytkownika. Więc jak najbardziej. No oczywiście całe życie to próby i błędy, więc im więcej mamy tych błędów, tym jesteśmy coraz lepsi i mądrzejsi. Jasne. To teraz kolejne pytanie Rzeka. Jesteś gotowa? Tak. Jak wejść do świata UX? Pyta Maria. Jak wejść do świata UX? Chcieć. Przede wszystkim chcieć wejść, bo jak człowiek chce, to się udaje. Czyli znów szukać dobrych materiałów, czytać różne artykuły i chyba najważniejsze, no znów, być otwartym na wszystkie wydarzenia, które się dzieją. No teraz zwłaszcza, że tak dużo dzieje się online i tak wiele mamy tych wydarzeń po prostu na wyciągnięcie ręki. Mówią naprawdę fajni eksperci i po prostu warto dołączyć na Facebooku, chociaż do jakichś grup, do jakichś społeczności, które w tym UX-ie siedzą i po prostu zacząć powolutku zgłębiać temat, networking uprawiać i wszelkie te takie budujące społeczność czynności wykonywać i to trochę powoli samo przyjdzie, bo też im więcej pogadamy, tym bardziej będziemy wiedzieć, które źródła są bardziej wartościowe, w co lepiej zainwestować, więc udzielać się i czerpać jak najbardziej z tego, co w tej chwili jest naprawdę dość fajnie rozbudowane w tej branży. Ja myślę też, że YouTube jest bardzo dobrym źródłem darmowym i ogólnodostępnym, gdzie mnóstwo specjalistów udostępnia swoje materiały. Tak jak już wspomnieliśmy, jakby sharing is caring, czyli ta branża UX po prostu chce się dzielić swoimi best practice. Jak najbardziej. Okej, także dziękujemy Marii za pytanie. Bartek pyta, czy możemy dostać prezentację? Kasia, czy chciałabyś podzielić się prezentacją na wydarzeniu? Koniecznie, absolutnie, jak najbardziej musicie mieć tą prezentację, bo tam jest strasznie dużo linków i odnośników do źródeł, z których korzystałam, więc musicie ją mieć. Tak. Myślę, że udostępnimy ją na Facebooku. Wszędzie ją udostępnimy. Okej, Aleksander pyta, wspominałaś, że studiowałaś psychologię. W takim razie jak Twoje doświadczenie psychologiczne pomogło Ci w badaniach UX i ogólnie w zajmowaniu się tym tematem? Jasne, bardzo fajne pytanie. Psychologia, ja tak sobie myślę, że przede wszystkim nauczyła mnie myśleć i myśleć o ludziach dobrze.
Więc po prostu w normalnych relacjach i w jakiejkolwiek pracy ta psychologia po prostu mam wrażenie, żeby mi się przydawała. A ściśle w UX-ie mi się przydaje na pewno metodologicznie, bo to jak zrobić dobry wywiad, jak obserwować, jak wchodzić w interakcję z drugim człowiekiem, tak żeby nie być uprzedzonym albo nie wnosić jakichś swoich własnych uprzedzeń do rozmowy i przez to być jakby sugestywnym, no to psychologia mnie dużo nauczyła, jeżeli chodzi o takie podstawy metodologiczne. Natomiast to oczywiście da się wypracować po prostu na własną rękę i to się wydaje bardzo proste, bo wydaje się prostym zrobienie dobrego wywiadu, natomiast to jest sztuka i trzeba po prostu ćwiczyć i być bardzo uważnym na to, co się mówi, jak się mówi, żeby no właśnie nie wprowadzać jakichś sugestii, które znów sprawią, że użytkownik nam powie nie do końca to, co myślał, a to, co my myśleliśmy, że on myśli. Także tak, chyba tyle mogę powiedzieć o tej mojej psychologii. Ja myślę też, że psychologia to jest przecież nauka o człowieku, a projektuje się dla ludzi, więc to wydaje mi się podstawą tego studiowania jest dla Ciebie. Jak najbardziej. Okej. Kolejne pytanie od Alicji. Jak wykorzystywać UX w firmie albo działalności architektonicznej albo budowlanej? Ale cudowne pytanie. No przede wszystkim tutaj nie wiem, czy będę kompetentna, żeby się wypowiedzieć. Jest wiele UX-ów, które są po architekturze albo po projektowaniu wnętrz i o matko, ile oni by mieli tutaj do powiedzenia. Myślę, że to, co warto powiedzieć, to, że przede wszystkim UX, czyli User Experience Design wziął się z architektury i ze sztuki, więc to wszystko tak naprawdę wyrasta, powiedziałabym, z narzędzi, trochę z podejścia, które się też stosuje po prostu w branży architektonicznej na przykład. Ale też teraz mi się przypomniało, że są firmy, które zajmują się na przykład tworzeniem wnętrz dla biur, czyli biuro na przykład wchodzi na rynek i chce sobie, firma wchodzi na rynek i chce sobie stworzyć super biuro. I są firmy, które tworzą to biuro od podstaw, stosując właśnie dużo z takich narzędzi, które ja też stosuję w UX-ie, czyli rozmawiają z tymi pracownikami, co by chcieli mieć w biurze, robią etnografię, bo wchodzą do ich starego biura i patrzą, aha, tu się zbieracie, czyli kuchnia jest ważnym elementem, a lubicie chill-out roomy, a nie lubicie open space'ów. I są też badania, raporty robione też o takiej branży po prostu budowania biur i tego, żeby biura były user-friendly, właściwie nie user-friendly, tylko employee-friendly. Więc wiecie, to też są takie standardowe narzędzia, które są wykorzystywane w UX-ie, wywiady, obserwacje, etnografia. To jest wszystko to, co się stosuje w socjologii, w psychologii, w wielu innych naukach, branżach, bo to po prostu sprawia, że czekujemy, co ta druga strona myśli o tym, co my dla niej budujemy, więc to się sprawdza no, właściwie w każdej branży. No właśnie, bo nawet ci employee, oni są docelowo userami tego budynku i tego biura, więc oni muszą wiedzieć, jak z tego korzystać, muszą chcieć z tego korzystać. Przypomina mi się w tym momencie taki filmik na YouTubie o tym, jak źle zaprojektowane klamki sprawiają, że nie wiemy, jak otwierać drzwi. O, to jest klasyka UX-a też. Dokładnie, więc każdemu polecam. Nie pamiętam, jak on się nazywał, ale jest po angielsku, ale jest świetnie zrobione, także jak źle zaprojektowane klamki sprawiają, że to jest ten problem, a nie my jesteśmy problemem, że to nie my nie umiemy otwierać, bo my umiemy otwierać, tylko nie wiemy jak. Dokładnie, to jest w ogóle super, że o tym wspomniałeś, bo to jest taka klasyka w ogóle nauki o designie, klamki. I właściwie wydaje mi się, że nawet właśnie ojcowie UX-a, Dan Norman albo Nielsen, właśnie mówili o tych klamkach. I jest cała książka Design of Everyday Things, gdzie też właśnie taka klasyka experience designu, gdzie właśnie jest mowa o tym, jak produkować, jakby tworzyć użyteczne produkty, niekoniecznie właśnie cyfrowe, tylko po prostu klamki, krzesła, czajniki, jakby wszelkie rzeczy, które no, mają być użyteczne, a nie tyle piękne. Nie? Okej. Kolejne pytanie mamy od Joanny. Czy możesz powiedzieć coś więcej na temat mierzenia efektywności UX? Jak często, jakieś dobre praktyki? Tak, no to jest coś, na co bardzo zwracam uwagę w swojej prezentacji i to jest coś, co kuleje.
To są tak zwane te mierniki UX, czyli co mierzyć, jak pokazać temu biznesowi, że ten UX ma znaczenie. No to, co się mierzy i to na przykład, z czym ja ostatnio miałam do czynienia, to na przykład mierzymy czas rozwiązania jakiegoś zadania, które daliśmy użytkownikowi. I na przykład w naszym przypadku to jest tak, że mamy jakiś stary system, powiedzmy, starą stronę internetową, do której wchodzimy jako UX designerzy i na przykład robimy badanie z użytkownikami, mówiąc mu, że musi z tej strony przejść do koszyka i sprawdzamy, jak długo mu to zajmuje. A potem wprowadzamy swój własny redesign i sprawdzamy, jak teraz mu to zajmuje i czy jest krócej. No i jeżeli jest krócej, no to faktycznie jest to taka wymierna rzecz, którą możemy powiedzieć biznesowi, że hej, użytkownik teraz wykonuje ten proces x razy szybciej. Więc czas jest super takim miernikiem. Oczywiście, jeżeli da się to jeszcze przeliczyć na pieniądze, czyli coś, co najbardziej trafia do biznesu, to w ogóle super. Oczywiście robi się też różne ankiety satysfakcji, znów przed redesignem i po redesignie. To też są dobre mierniki, zwłaszcza jeżeli to jest tak ustrukturyzowane, że tą samą ankietę dajemy wcześniej, tą samą ankietę dajemy później, to też bardzo dobrze się sprawdza. Chyba to są takie z takich absolutnie podstawowych, o których można powiedzieć. Okej, dzięki. Jeszcze mam dla Ciebie komentarz od Basi. Prowadząca jest fantastyczna, dawno nie widziałam tak pozytywnej, otwartej i motywującej osoby. Super, bardzo dziękuję, Basiu. Pozdrawiamy Basię, dziękujemy za ten komentarz. Okej, co my tutaj mamy dalej? Mamy jeszcze 10 pytań. Nie wiem, czy się wyrobimy tutaj. Agata pyta, czy w Twojej firmie zajmujecie się również UX writingiem? Ciężko znaleźć szkolenia i materiały w tym temacie w Polsce. Szkolimy się w UX writingu. Myślę, że to jest dobre określenie. Jest to wciąż nowa dziedzina, powiedziałabym, zwłaszcza w Polsce. Fajnie jest, bo zaczyna widać stanowiska UX writerów, którzy faktycznie naprawdę się tylko tym zajmują i są tym specjalistami. To jest fantastyczne. No, u nas w firmie mamy za sobą kilka szkoleń ze specjalistami. Tutaj pracownia Dobrej Polszczyzny jest fajnym odnośnikiem. Oni tam robią tego typu szkolenia i zajmują się tym popularyzowaniem też tego plain language i tego użytecznego języka. Także tak, no ja z mojej perspektywy, no po takich kursach po prostu staram się to zawsze mieć na uwadze w swoich projektach. No, w moim przypadku przy takich stricte projektach, kiedy tworzę makiety, no to się sprowadza do takiego mikrokopii tak zwanego, czyli bardzo często jest tak, że designer coś sobie pisze, nie chce pisać lorem ipsum, bo wiadomo, że próbujemy, żeby już na makietach to było w miarę dopasowane do użytkownika, ale wszyscy tak sobie myślą, no a potem biznes i ten klient sobie sam to zmieni i zrobi z tego dobry UX writing. Oczywiście zazwyczaj się tak nie dzieje i czasem to, co my piszemy, wydaje się na brudno, jako designerzy potem leci na produkcję. Więc ważne jest, żeby ten UX też starał się o ten UX writing dbać. I to też jest zawsze praktyka sama w sobie, bo czasem to może nie robi takiego dużego wrażenia, natomiast zawsze zwracanie na to uwagi podczas po prostu robienia makiety sprawia, że też uczymy się tego i jakby świadomie podchodzimy do tego, jak piszemy. To robi robotę. Okej, dzięki. Mamy tutaj jeszcze jednego takiego ciekawego osobnika, który w tym roku wybiera się na studia na SWPS-ie z UX Designu i ma pytanie do Ciebie, jak oceniasz studia podyplomowe? Czy wniosłeś sporo wiedzy, którą stosujesz w praktyce? Bo właśnie ten anonimowy osobnik ma nadzieję, że takiej wiedzy praktycznie dużo wyciągnie. Jak najbardziej. Ja rozpoczynając te studia podyplomowe byłam stosunkowo zielona w zakresie UX-a, więc te studia mi naprawdę dużo dały, jeżeli chodzi właśnie o takie wysokopoziomowe rozumienie całego procesu, czyli co właściwie po kolei się powinno zadziać, jak ten proces w idealnym świecie powinien wyglądać, dzięki czemu wiedziałam, do czego chcę aspirować jako UX, pracujący jako UX designer, bo wiedziałam, jak to idealnie powinno wyglądać. No i też umiejętności twarde. Akurat na AGH-u uczyliśmy się prototypować i tworzyć makiety w UX-Pinie. W SWPS-ie wydaje mi się, że tam jest Axure, ale tak czy siak, no super doświadczenie, bardzo fajnie też networkingowo.
bo poznajemy świetnych wykładowców, no i też ludzie na studiach są freakami zazwyczaj, którzy też są na tym samym etapie co my, więc jak najbardziej polecam. Okej. Mamy też jedno pytanie. Jak sobie radzić, kiedy firma oczekuje od Ciebie bycia programistą, UX-em i user interface? Domyślam się, że to ma być jedno połączone w jedno stanowisko. To dość powszechne zjawisko wśród front-end deweloperów w firmach. Tak, oczekiwanie, że UX będzie unicornem. Bardzo lubię to określenie, ale jednocześnie jest okropne. No bo w obecnym świecie tym, jak to powinno wyglądać, no to są oddzielne dziedziny już w tej chwili. I jeżeli będziemy próbować łączyć to wszystko, no to tak naprawdę żadnej rzeczy nie będziemy robić super, bo łączenie w sobie frontenda i UX-a czasem może być też sprzeczne, jeżeli chodzi o cele, bo UX-owi jakby kluczem dla niego jest ten użytkownik, żeby to było naprawdę funkcjonalne i dokładnie na przykład ten pattern, a nie inny. No a dla frontenda bardzo często no jednak estymacje, czas i tak dalej i dlaczego ten pattern jest gorszy od tego patternu. Więc naprawdę wydaje mi się, że ciężko to połączyć w takim idealnym rozumieniu tych stanowisk. Natomiast wyobrażam sobie sytuację, że takie połączenia istnieją. Też w startupach to się bardzo często zdarza, kiedy jest też jedna osoba, która jakby robi wszystko. Więc zachowując odpowiednie proporcje i też mając świadomość tego, co się kryje za każdym z tych stanowisk, no można próbować jakoś to układać. Natomiast no w idealnej sytuacji i w tym jakby co się dzieje też w wielkim świecie Zachodu, Ameryki i wiecie, w tych wszystkich firmach światowych, no to się jednak rozczłonkowuje te stanowiska, tak żeby każdy mógł się skupić faktycznie na tej swojej dziedzinie, którą się robi super. Więc trzeba się zastanowić, czy się chce próbować dalej robić wszystko z jakimiś proporcjami i próbować być dobrym, mieszając to, czy próbować się trochę przebranżowić i zdecydować, czy frontend, czy UX, czy UI. Okej, jeszcze jedno pytanie. Myślę, że mamy czas jeszcze na jedno, dwa pytania, a resztę umówiliśmy się z Kasią, że ona odpisze w formie pisemnej na wydarzeniu, bo część się powtarza, na przykład o źródła wiedzy, o to, co polecasz i tak dalej, więc myślę, że to jest rzecz, którą możemy spisać i wrzucić na wydarzenie, żeby ona po prostu była dostępna. To wszystkie te pytania przekażemy Kasi. Jasne. Natomiast pytanie od Maćka brzmi następująco. Czy design thinking jest dobrym podejściem pod każdy problem projektowy? Design thinking to znów bardzo szeroka rzecz i jest jakiś konkretny wzór, jak się design thinking przeprowadza i tak dalej. Natomiast w to można też włożyć bardzo dużo innych rzeczy i sam jakby proces, sam user experience to jest trochę design thinking, więc też nie wiem, jak bardzo konkretnie rozumiesz samo sformułowanie design thinking. Natomiast wydaje mi się, że to jest dobre, chyba bałabym się powiedzieć, że do wszystkiego, natomiast wydaje mi się, że warto zawsze design thinking brać pod uwagę, nie zawsze może w pełnej jego formie, nie zawsze może w tych idealnych założeniach, jak taki proces design thinkingowy powinien wyglądać z ilością dni i godzin i ćwiczeń na dany dzień czy i tak dalej. Natomiast samo podejście, sama ideologia za design thinking powinna jak najbardziej być, wydaje mi się, przy każdym budowaniu każdego produktu. No bo jest to jednak coś, co się sprawdza i co jest stosowane właściwie no zawsze w różnorodnej formie, ale wydaje mi się, że przez wszystkie agencje UX-owe, przez wszystkich tych, którzy siedzą głęboko w branży. Z mojego doświadczenia wynika, że chyba design thinking najbardziej sprawdza się przy takich niestandardowych problemach, które musimy rozwiązać. Takich, że rozwiązanie ciężko przychodzi nam na myśl w pierwszej chwili i dopiero musimy sobie właśnie tym całym procesem pójść i dojść do tego jednego albo dwóch rozwiązań, które będziemy potem prototypować. Tak, w takim ścisłym rozumieniu to są raczej takie problemy grube i wielkie, tak żeby ten cały proces faktycznie zrobić w tym idealnym
rozumieniu. Natomiast no właśnie tak ideologicznie i takim podejściu, że tutaj sprawdzamy dużą ilość rozwiązań, potem jakoś testujemy, próbujemy definiować, jakoś prototypujemy, ale znów wracamy, robimy jakieś takie badania eksploracyjne, mikro i testujemy różne rzeczy, no to zawsze właściwie powinno być gdzieś obecne. Może nie w tym idealnym, definicyjnym rozumieniu design thinking zawsze się przydaje wszędzie, ale takie podejście design thinkingowe powinno się przydawać wszędzie. Okej, dobra. Dziękujemy wszystkim za Wasze pytania. Naprawdę było ich dużo i zostało ich jeszcze sporo, ale tak jak mówiłem, przekażemy je Kasi, żeby ona spisała te odpowiedzi, bo to są pytania o źródła, o wiedzę, o to, co ona poleca, czy jak ocenia dane sytuacje, na przykład jakie występują problemy między UX-em a UI-em. Bartek pisze: Kasiu, jesteś cudowna, dzięki. Pozdrawiamy Bartka. Asia też pisze: dzięki za super prezentację, także dzięki za wszystkie miłe słowa. Super, że Was tutaj tyle zostało do końca. Ja ze swojej strony polecam jeszcze nasz poprzedni online meetup, czyli jak się włamać na Facebooka swojego szefa. Myślę, że to też może być dla Was nie lada gratka, żeby dowiedzieć się nie tylko o tym, jak się włamać na tego Facebooka, ale jak zapobiec takiemu włamaniu na swojego Facebooka. No i cóż, polecamy Facebooka Edisondy, polecamy Facebooka VN.pl. No i cóż, ja ze swojej strony dziękuję. Kasia, jakieś ostatnie słowo jeszcze? Super, że byliście i dotrwaliście. Dzięki wielkie za miłe słowa. Okej, to jeszcze raz dzięki wszystkim, pozdrawiamy Was i do zobaczenia następnym razem. Na razie. Cześć.